Kota karíka, ríksu polangka, dontia tondia do. Atmang atmang pésopé lagimang, o sujona jona. Gínada gíyadung, lunada luyadung, méla dutonam aiyelang. Atmang atmang pésopé lagimang, o sujona jona. Inada iyadung, anada ayadung, méla dutonam aiyelang. O sujona, méla no duyoka. Hello Mising réngam appíng kumpasudung ngok CK Official YouTube channel sopé, ngo Susin Robu. So, dek ding ko ngo video bikumanamé. So, mane agom sém okolokké lusayéson, kapé lusayéson, so, ajjo sini mékusoma. So, aipé dukor kobor, aipé ngasod pénam doyingko. Appíng kaladung YouTube lo, Facebook lo, Instagram lo, viral ladung. Ngolukké Mising somaj lok, Mising réngam lok, aipé nitom moné, tatpo tadanpé nitom moné, Jonopriyo Konthoshilpi Lekhan Kumbang. So, bík kobor appíngé paladung, bíkké first time bíkké kini ako aima ipakka émdagai, odokké aku édé aye kupi émna mayama sal dungkolo, anyi bagdé aima bikang émna supak, Tamil Nadu pé doctor lo kinam kasudungdak. So, 25-26 lakh ko lagidé émdak bím kinam kapé. So, édémí ludung je, appíng ngolu Mising asaké appíng YouTuber ajoné, appíng takam édík pakdak ji mane agar ba nyok odak bím bidum sudeka émna, ngok palor pora mane mélíkdak. So, aipé ngasod pénam doying, karon bíkké gídín aipé tatpo tadanpé nitom moné singer Lekhan Kumbang dada. Bím jodi ngolu sé mopí sokké gípak monung kumamílo, bím jodi tatpo tatpopé nitom monam tallítíl dulídang mílo, bík notun year ro bík nitom monam ngolu tallítíl dulídang mílo, appíng bím support ko itoka, appíng mane bím ohai sohojogita mo itoka édík pagla dabi. So, aipé mane agom sémé lugabla ma édémpé mane asin sé dekko kosto lung. So, ejon jonopriyo konthoshilpi ko jodi édémpé ikama tatbétsupé mílo appíngé médír ko adak, appíngé ngasod ko adak. Karon Mrinal Doley sir kodokké ngolu météré sukumadang, Jongut kai kodokké ngolu météré sukumadang, bí sila, bím sini ngolu supak météré sukumang. Jodi bík kodokké dori supak Lekhan Kumbang ko so aise, bí jodi édémpé imílo, aipé ngolu médír pénam doyingém. So ngok palor pora médak, so Lekhan Kumbang kaimé édík pakdak ji appíng ohai toka émna médak, appíngé mane kanam kabang ko bidum kadum sutoka émna médak. So, ngo okkum hi lumabong, so silok video sém mépotobong.